Amom ka dino apay anak karagrag sakak, maray. Ay, Jack nga rod mo, maray. Mas daaw. Tay-tay pala ako manatawa ka. Ha? Agmao yung siguro na? No si ka marikuanang kat naragsak, nimat marituyang, kaslama din sa ti aldaw na ita ah. Apay ngay nga agpaiso marituyang, tada ka mo dita igid anak ako silap. Umasidag ka man ngamin dito'y marituyang, tapno manggag mo ti pagsarsaritaan mi kan ni marikuanang. Sapay ibagak ko man ti rason no apay anaragsakak. Ammo ko no apay anaragsak ka, maray. Mapugtua, maray. Adan love life mo anya. Saan, maray? Adaw tigimatang itilako na. Saan mo't aday ta, maray? Nay, anya ngay nga rod ti rason no apay anaragsak ka. Ibagak man langan. Iso anaragsaka, gaputaag progresyon daytoy barangay tayaw. Ay, nadlaw mo matgayam dayta, maray. Apay kid dinadyak madlaw kat may saak nga rod akagawad. Sika ngay, marituyang. Madlaw mo kadimot ti panagprogreso to'y barangay tayaw. Saan? Na. Na, Ha? Madia talaga ti aldaw ni Marituyang. Anya kumanga iti nagprogreswan da ito a barangay, ha? Iso malangay sa. na. Awan, ti pa nagprogreso da ito'y a barangay. Aging gaan ni Kapitan Intain ti Kapitan. Naglaw mo day dyan, itataba daw. Nadlaw tiyan niya. Dirang tayo nagnanto'y tricycle ko ah. Kanya kumangit yung madlaw ko iyay. Sana nga gun-gun-gaw nakas iday. Ay, saan na ya? Sana na. Tayong patarimaan dagiti opisyalis tayo. Ay, impatarimaan da gaya ba? Pamanak-naklayang day ta. Nagprogrison day ito'y barangay tayo. Progresa. Aha, sala mamati ti tayo tagay bagbagam ko araw. Isardang mo kiti tayo ito'y tricycle mo, di tabatog ti balay may. Tabumabakaw. O di isardang. Hap. Tataba daw. Baya bumaba ka dito'y tricycle ka. Awan ka diti matmatlaw, mau. Kanya man nanday tangay. Ay, disturbo ka. Dito'y kalsada tayo, aw. Simintadon, aw. Kanya kumangin no na simintan. Kaya't asawan day ta. Agprogrison day ito'y barangay tayo. Aha, jak mamati ko araw. Urayan niya pa ito ibagbaga mapanmanagnag. Polos, jak pachay. Ayan nga'y dagiti pinalingkaim si Kabadong. At dada dita baskita. May saka mo na damag-adamag. Di mo lang kitain ay. Na, apay nga'y ngarod nga agungot ka. Agdamdamag aklaang mag. Kano si kamatin mo na nagungay. Nagdamdamag ka lang, agungag ka ba? Kasano ajak makaungag? Pagsarsaritaan kiden dagiti kukumaray. Anag progreso kanun da ito barangay tayaw. Iso nga rod mo't anapudo ti ulok. Taday tati pilpili ni Kwaraw. Anag progresaon to'y barangay tayaw. Wine, jay kanurang tay saanin nga gunggunggawn. Dahito yung kalsada, asigod nga abot about ita na simintaon. Day takot ti pakaruruda. Ay ura siyak, marurudak. Sa narumbang agprogreso dahito yung barangay. Tano siyak to ti agbalin na kapitan. Siyak taw ti mang paprogreso dito yung barangay. Day tamat nga raw ti kayat ko nga ibaga. Ay mabiitan to yang. Mabiitan na siyak ti agbalin na kapitan. Pinturak dagiti amin awiting sid dito'y barangay. Nasayahat mo't no kasta, kapitan. Tapno at adda pumintas daytoy barangay tayaw. Pampanunutek nga ron noan niya akolor ti pang pintor kaw. Ni kapitan mo, panunotong pay laang. Agsakit laang ti ulom nga agpanunot. May mayat nupeng ti pang pintor Madimet panunutem met Saan la babae met ti agnana dito'y barangay tayo? No di mo kaya, tay kud. Di sabong-sabungan at ipigkat mo latan. Ang mga no'y bagada abakla kami. Addan tumanan nga agsaon ni pari badong. Nagko na pinturan nyo dahi tawiting siya, Guarag. Iso timbilin ni Uncle ka, tataba daw. Nay, nalinisan nyo pa yan.
Nga pa akas lang makaungot ka. Imbis ko mamaragsakan ka, tanalinisin da ito'y waiting shed tayaw. Saan na mabalain? Kanjak itulok a pinturan niyaw. Kinlinisan nyo da ito'y awiting side. Nay, apa yan? Kino paglinlinungak itinuang da ito'y. Ah, ay, uwin gayam Oy, imbilin ni uncle ka o nga ibagakan ka. Asahanin na mabalin na paglinungan tinuang da ito'y waiting shed. Anya, imbaga na da ita. Isukit ang makaungungat at kingkuha na kay. Takanayo na kontrabida iti biyag kaw. Katsan mo't nga mina talaga paglinungan tinuang ti waiting shed. Kahit anya ngay nga ron ti usar na. Paglinungan ti taaw. Isungod alinisan kan pinturaan may. Ay sana nga manugot iti dayta. Ha. Agungatak. Makilabanak. Makipinatayak. Yay. Agsarita taman pare. At tungtung ta. Na, makaungungot kan sa abigbigat Ay talaga makaungutak pare. Agure ka, nakaibgam kamot iti panabas. Ay. Ay talaga nga usarag daytoy no dinagdenggay. Ay, denggan ka. Agkalma ka kadi. Apay anyat pagpupudutan ti ulom. Apay imbawal mo na ya. Nga ilinong ko tinuang ko dito waiting side. Ay, wen Ag pinatay talangin ano kasta pare. Ay, saan Apay ngay akasta paray. Pag ilinungak lang tinuang ko pare yaw. Tao tinaskan nga aglinong iti waiting shed pare. Diyak kaya't adanggan ta nyaman na palawag mo pare. Ikan naklang tirasaw na gumuraking ka no kasta. Ay, jakman amaw. No apay akagura da pari badong kan marituyang ti panagprogreso ti barangay tayo. Day tangarot ti dakkel aburbur tsa kanyak. No mangag ni marituyang ti panagprogreso da ti barangay. Agungat adagos. Saan kano apud nung agprogreso ti barangay tayo akabildatan? Baybay antay dagitan. Makita damot iti aglawlaw tayo ti panagprogreso ti barangay tayo. Wen, inteng. Ala, ituloy mulat ta dagiti nakalinya a proyektom. Saan ka apaapiktaran kadagijay at tao? Sapay, ako kumari, ako kumpare tayo. Kasta damot. Ay, imbes ko asuportaran da ka. Hanggang kalkalabanan da ka Nasken amasilawan da iti barangay tayo iti rabi Ay na, nagsaya atan ngay numasilawan, kapitan. Tatalagaan nasipnget. Wala. Iso day ta ti may sa kadagiti proyekto. Ti panagpaaramid iti street lights. Nagmayatan ngay, kapitan. Kapitan, mabalin ti agkid daw. Ano day ta? Mabalin adito'y sangwanan ti tersinak ti paikam iti street lights. Una. Day ta talaga ti planok tado ti aggatang iti tirsinam iti rabi Hey, agyaman unay, kapitan. May samet nga street light iti sangwanan da paribadong. Tapno nalawag mo ti aglawlaw da Ay sigurado maragsakan da. Adapay ko makidawakan ka numabalain, kapitan. Ibaga ma. Mabalin nga agsumbangir asilaw ti ikabil mo dito isangwanan ti tersinak. May sa ijikan nawan, may samot ijikan ni Kade. Agsumbangir! Nabsugak ang rabia. Mayat kumatag pag na di tarwar ang nagsipngad Mike. Dayta, ti bagbagada nga agprog-progresa a barangay. Nagsip nga itirabi ay. At siyamay dito bagbagada, progreso. Ha? Ngarod Nay, Ha? Badong, kita igerwar. unyag pa isa. Kilat mo't latan na limawat. Addan silaw, dayta nabayagan apus ti ditarwar nga awan silaw na. Ay! Nay. Apa nga katawa ka? Kati nakakatawa dita. Naragsakak nga raw, tadan silaw na ditarwar. Ay, agtal na ka. Ay! Lapdam ki dan, ti kinaragsak ka. Naglawagan nay, nagmayaten taglawlaw dito'y balay. Dahil talang ti pakaragsakam. Nagrabaw mo tiraragsaka mo na ya. Siyempre mabali na kaun amapan makichismes, oray rabi ay. Kat si kamay, mabalin ka mo ito na mapanagpag na. Ay, agtal na ka.
Mental na kang agad katawa. Ay nasaan ako nga katawa. Huwag ngam nakaisam ka pailaing. Apay, bawal ti umisa. Bawal. Bawal kang agkatawa. Bawal kang umisam. Papanam ko raw. Mapanak man nagaram tatabataw. Naglawag nga minan katitirabi dito igit ti kalsada. Iso ang mapanak ko nagaram. Ina, tauray ka lag sa gawisyo ah. Apay, saan ka maragsakan tatabataw? At dan street light dito'y barangay tayaw. Mabalin ka na rumaritirabi eh. Pakaragsak kumangay. Pagkakitaan laang agprogresyon dito'y barangay tayaw. Dahil tama ng tibagbagamon. Makauma ka. Pudno mate. Ipanakal mo man ang kalmaw. Siyempre, proyekto namin da kita eh. Malang gagaramay. Tagpag na pag nakmamay dito, uray rabi eh. Naibos tila kum akapikan asukar, Maray. Ay na, ado tilakok. Ngam na ibos iderabi tanagado ti may gimatang. Kasta aya. Dakkel at talaga tinaitulong dagita agsumbanger nga street light dito isang wana di Tersinak. Kayat mo asawan, imado ti aggatang itirabi Kunak nga rod Maray, amang lukatak uray rabi Ay kat may mayat manen Ay, unay, kataragsak kon aya. Ang may mayat matlatan no at the love life mo. Day talakit din lakom ti pakaragragsakam. Ay, nakangagmanan day ta ako marita akong trabida. Ay, win nga rod. Nay, apay nga ay marituyang. Kasla nakaung-ungat kamutlat ta akanayon. Kasanaw, basta umayak ditoy. Awan lakit din ti sabali a pagtungtungan niya no saan ati pa nagprogreso ti barangay ket awan mo't makita mi kinibadong ko a pa nagprogreso na. Kasano ko maamakita yo, kat nakakidem kayon sa mga men. Agmulagat kayo Warog, nagadun sa mutan ti ararmam. Ungarong tantay, jakmat makapiling. 5 ti ararmak di tadaya. Sa nga 10 met iji abagatan. Nagadon? Agasam ngay dayta. Nagmayat mo't ngamin ti agaram, tanaglawag iti rabi Wen angam saan mo't nga ado ati armam. May salaang ti rumbang nga asawaam. Kasanaw, gaputan na lawag iti rabi makitak dag iti babalasang. Kan makita damat ti kinagwapaw. Ay basta. Masapol amay salaang ti armam. Jay kap-kap na kam abalasang. Nay, apay ngay tarabiin kat saan mo't lang agsilaw ang dagita ngay street lights. Napundidan maray. Mayat dapay mo't idirabi Nagaduti may gimatang. Saan ka na makalako ita? Awanan silaw mau. Naan ano ngay nga tanda kita nga street lights. Progreso ay mga mindato a barangay. Wala mo ka. Nasgan ang mai-report ko da ito ikan ni Kapitan. Kasano nga mapanak agaramang kail? Kat nagsipngut-mutan iti rabi Awanin dag iti street lights. Isungarod mo ti in-report kanyak ni kagawad kuanang. Ganda ng buong kadag iti silaw ang kail. Pagsayaatan ti barangay, pirjen dakit din. At dan nakakita no asino tinang buong kadag iti street lights ang kail. Ha? Ay, asino ka no tinakita daan ang buong? Ni kanumat tatabataw. Apay nga adito'y makainitan ti pagururayam iti lugan. Ay, kasano Kapitan, adamot kalding kanuang anak kapagod ije waiting shade anaskan apagurayan kuma. Ay, tao ti kunak nga aglinong iti waiting shed. Saan ading wen? Asino man ang ti akin aramid iti dayta? May sala ang ti itudtududa, ni Kabadong. Talaga asaan na kayat nga agprogreso ti barangay tayo Saan na akayat, Kapitan?
Iso apir dyan na amin ang narugyan tayo a proyekto. Ay, Kapitan! da- Kapitan! Na- Naskan nga itaray tayo ni Badong Kuy dya ospital! Tapay maray. Marigatan nga umangas! kastaya. Ay, sige, tulungan tayo ni Pare Badong. Ito yung tricycle ko ti ambulansya, Uncle. Ay, hapo. Ay, dalay ako na di ospital. Ala, itayon. Imbag lakit tayo. Tanataray manda ito'y kalsada, akin to'y rang tayo. Martagak tayo patanay. Piksamang kay. Piksam ti pa nagwiwiw mau, tapos maglisi dagiti tao. Nagbit tayo ang nakadanon dito ospital. Mayat gayam ti kalsada. Iso dire-diretso tayo. Ay, makaagos ang mitay. Ha? Katno ko naman saan ka makahangis itay. Ay, mangrabrabak kan sabit, pare. Ay, talaga mo ta sa anak ang makaagos itay pare. Napay kami na ya. Naispalanak. Ya, ay unay kan. Naispalan ka lang, binanog na kami pa'y kanikwaraw. Agasa mo ti panag, kung ay, si makit pa'y ti karabukob ko anag, Agyaman na kada kayo Kuaraw, kun parintay. Narik na ka talaga, kaisaksakit yaw, ti kabaranggayan yaw. Kun talaga mo't nagprogreso na ito barangay tayaw. Mayatin ti kalsada. Saludo aking ka, pare. nagsaludo pa'y. Uni, agsising naludo tayo na. Ay! Siyakman mo katawa itako kumaray. Anya ti mapaspasamakin ka marituyang. Naragsakak nga road, tanibadong kaw, na isalbar ti biyag na. Ay, nabalo ako man adi na oras, no saan aga po ititulong da kapitan kan kwaraw. Kasano, katkalat mutlat ta kanon asaan anak kaangos ni Badong mo. O anya, maibagampay ka di asaan ana progreso ti barangay tayaw. Ay, progresyon ko kumaray. Believe kaming kinibadong ko kada kayo a barangay officials. Ay, kabaranggayan. Suportaran nyo ngamin dagiti barangay officials yo. Basta pagsayaatan ti barangay, ti aramidan na. Lakay ka na talaga, pare. Tal na ka man mit, pare. Duan day ta sa rukod mau. Marigatanak nga rod amag na. Iso nagsarukudak. Day ta ti pakakitaan na talaga alakay kan, pare. Kita nga rod no adan ni kwarog iji paradaan tagpa ituludak iji barangay hall. Kano na panagaran, pare. Na, asino nga ti mangitulod kanyak. Sapay marigatanak amag na. Ay, Siyak kuma sika na. Ayan na nga ti tricycle mo. Adamat pamasahik kahit. Mano day ta kwartam di taya? 10 pesos. Ay, kurang Diyan nga discount ti senior citizen. Ay, awang kanyak day ta discount, pare. Ha? Sige, ano sa mo ti agsarokod ama panidya barangay hall, pare. Yay. Agurayak ti pasaheros kaw. Asaan na senyor. Tadyak kaya ti mangtay di ti discount. Punay kamatan ka ba dong? Kinatawaan kan inuy-uyaw mo ni kapitan. Di mo matinlugan di ta tricycle mo. Nay, nangagmaw dagiti imbagaking kuha na maray. Adag dito tersinak apangiparparadaam di ta tricycle mo. Iso anang ngagaw. Pudno mat apilay ni pare inteng. Lakayan. Masapol pa'y aya nga ibagamot. Nasaktan tirik nana Kaya't kung arot masaktan tiri nana. Ay puunay kan. Ni kapitan, oray agpilay-pilay. Nagagatlat ta kapitan. Ay na, agritiron. Talakayan, maray. Adagay ayab kanyak ka pasaheros. Ay na, nagsiksi na balasang dita. Nusiksi abalasang, alisto ka amapan. Ngam nagpilay-pilay akas ka ni kapitan. Di mo kayat nga ito loud. Way, numaya ko na ding. Mayakaw. Panawakan, marikwana. Umay kaglogan na mes. Mano ti pasahe, aging ga ijay ili. No, balasang, libre. Balasang akpay matlaan. Ay, kat libre ka na, adeng. No ngay aging ga ijay pagbuyaan iti sine. Ay, kat libre lata.
basta balasang nga raw, adeng. Itulod nak nga roden at tataba dong. Anya, tataba daw. Manong ko namutin Manong? Kat nadudwan tinabati ang ngipin mo di na sangwanan. Ha? Manong pailaan. Uray uyawin nak, libre ka lata, miss. Puraw amin nanday tabuok mo. Sige lang, uyawin nak, libre ka lata. Nagmayatan. O sige, aglugan na nga roden, tataba dong. Kunak, ano adda dito'y paradaan nyo ni Tatam Abadaong kwaraw? Saan nagparparada dito ni Tata Badaw? Tapay asan? Ijay tersina ni kagawad kwa nang tipagururayan na iti pasahiros na. Kasta aya. Nasayat mait no saan nagparada di tawi. Tagawan namin na pasahiros nga may aglugan di tawi. Day, jak mo day ta. Nang runa no balasa nga pasahiros, nagalisto ni Tata Badaw. Pudno ka di day tangay bagbagam kwaraw. Ay napudnaw. Kasla itay, siksi jay balasang intulod na ijay ilay. Pilpilyin na ti pasahiros na. Babalasang lang ti kayat na nga ilugan. Ha? Agalwad kanya, dayjay Abadaw. Agalwad kan Tata Badong. Ay Manong Badong. Mapan kag buya iti sinay, miss. Wan, iso nga rod adito'y tinagdisaan. Mabalinti sumurot king ka nga buya iti sinay. Ibayadan naklakit di. Ay katwa na. Ada pa'y merienda na, no kayat mau. Mapantang nga roden Nagswerte akaw ni tangal daw. Puro nagpipintas, ti pasahiros ka. Apay nga itakala nga sumangpag Badong. Kahit napanak nagpasada. Basta din di sa ludsud ma. Rabi ikaw na yun na nagaway. Narigat nagpasada ita. Awan pasahiros. Ala, iyawat mo nga rodan jay boundary. Kanya boundary. Nagsaritaan tamad nga agpasada kay ti tricycle. Ngam, naskan nga itad mo kanyak jay boundary. Awan ti boundary. Na, apay nga awan? Ha? Di nakman luklukwan si Kabadaw. Awan nga raw, di papilo mo kiday. Balasang kanuma nga men, ti iluglugan mo apa sa hiros mo. Nagko na. Amin to mga mingi bagbagada king kagapatpat yan. Balasang nga ro dyan nagpara, daki di ilugan ay. Ha? At dala maamwak akalukwan nga aramidam makitam. Awan nga raw, kalukwan nga ibagbagam. Awan ti boundary, amay tid cooking ka. Tawan ti pasaheros. Itay pa'y laabirbirukan na kanya angkel mo, kwarog. Apay, antay. Agpaitulod nga rod kan ka ija papanan na, tagpilay-pilay lata. Irananan tumit nga minti agpaitulod no mapanak agaram. Ay, inan-anusan na tinagnaan na pan ija barangay hall. Siyempre, unak paimut ati agaram. Tanay, agtapos man ang titawain kat baro aklata. Ay nagpiksa mo't ti panagbusina mon pare. Anyat problemam aya. Kaya't kung arot tiyag busina itinapig sa paray. Nakapaigid ak lang arodon kag busina kapailaan. Kaya't kalanga businahan paray. Ta nakasarukod ka, magmag na dito igit ti kalsada. Lakay kan. Ilugan nakman nga rod. Ha? Agpilay-pilay ak nga rod. Apay, saan pa yan na imbagan na yan? Dahil tasaka, manasakit. Nasakit lata pare. Ay, pasensya ka na. Ta, dahil tricycle ka, pang balasang unlay. Ay maditikas ta ah. Nagpilpili ka mutin iti ilugan mo. Diyan nga rod ka tagilugan itila kay Apadam. Nay, nagparpara man ang dyan balasang. Adan pa sa heroes ka, balasang. Panawan ka pa'y paray. Si Kamanan. Si kamot manay. Ay na, sika talaga Manong Badong. Nagkita taman na. Mapanak ko maijay ili. Ay, kat itulod ka na. Libre manan. Kunaking ka, basta napinta sa balasang, akasking ka, libre. Aglugan ak nga rudan. Sa dino nga, iti pang itulod aking ka, ateng. Mabisin akot.
Mga restaurant ako, mang. Ay, uray siyak, mate. Mabisinak. Duwatan amang restauran. Ay, katuan no kayat mo, subuan ka pa Ina, tangaro din Nagmayatin ngay, nukasta. Nakitam di balasang nga inlugan ni Kabadong Maray. Wen, Maray, nakita. Am-am day jay abalasang. Jak nga ron am mo. Tayo tala ang makitak dito barangay tayo. Uray siya nga rod Maray. Jak mat am-am mo. Sino nga taday jay? Day jay manantay balasang nga inlugan ni Kabadong idikalman. Aya, Kasla kay kayat na ngaglugan iji tricycle na. apay nga ta, Maray. Anya nga iti panagko na Mare. Naskan ka di nga ibagata da iti kan ni Mari tuyang. Ay, aga pa danto. Ay, makabasol tapay. Kano nakapilpili iti pasaheros dayjay akabadong. Wen nga rod, Maray. Di na kayat nga ilugan ni Inteng. Dayjay kit di abalasak asaan na nga am mo ti kay kayat na nga ilugan. Kat ni Inteng nga agpilay-pilay. Saan na akayat nga itulod? Wun nga ruda Ay, sikaman kit di Mare. No ipulong tan ken ni Mari Tuyang. Bye-bye antan sa langan ama diskubre ni Mari tuyang. Wen saa? Narigat nga agpaiso ti makabaso kung Maray. Nagda-tricycle yung kinitata ba daw? Ngam da ito yung mat-tricycle ko, di kaya't mo pagluganan. Amo mat ni tatam abadaw nga agodo nga kita. Ngam awan mo, di nakmat umay alaon. Ay, malagip kaon. At da napinta sa balasa nga intulod na itay jay ilay. Balasang manang. Una na, napintas nga adayaw ngam itisi ka. Sigay, itulod na kun ijay ilay, kwaraw. Bareng makitak ijay ni tatam abadaw. Ay, wala. Umay ka nga ruda naglugan. Nay, Inteng. Mayun unat mo matanday tasakam ana sakit. Ay, uwan nga rod. Ay, mayatin. Ket, saan mon samot na nakasapulan ti sarukod mo? Saan ang tawan sakit nan ti sakak? Oh, nasaya at mo't no kasta. Tapno saan kan amarigatan amag na amapan ije barangay hall. Hindi nakmakantsawan ni paribadaw. Ipakitam kan kwa na, asaan ka pa'y alakay. Lumakayak pa'y lang mo. Ay, katuan Ay, kunamlan asino no kantsawan na kadayjay akong parem. Padasak man ti tumakder nga awan sa rokod. Oh. Uy! Nene, kabailamon at talaga Ay, saanin ana sakit ti sakak? Kabailak pa yan ti kumugtar. Oh, nagdakil matan ti subong manong pa to. Mabising gayam to yung manong mo anatarakay. Sa bagay, si kamot kit diti agbayad iti ado nga in order ta diti restaurant. Asinaw tagbayad! Tuyang! Ha? Asino day tapakat? Ay, kwa. Iso ni nanangkaw. Anya! Ay, antig gayam. Saya atom tagsaw ba daw? Ay, asawa ka dahing. Ay, Ay, panawan kayo nga rodan dito. ay, saan nakapanawan na, mes? Ay, Tapay asan? Asino day di ababay? manyang agpay sutinagan na. Ayang mo nadamdama kain. Isumat lagayam nga awan mayaw awat mo a boundary taadagas gastosam. Ay, di na mo itong tandito yung restaurant na. Tanagado ti tao di tao. Ayawan bidang kaw. Lok-lok kwam ti asawam. Oray man pa'y mabay nang ka salbag kalaklakayan. Ay, bigat gaya mo na. Apay abimangon kan. Uy, sa bigat ay. Nangagkaw, yung taraok ti manok. Maturog ka pa'y. Apay, paturugin na. Mapanak ang pasada na. Nagkunang pasada ka. Yung tricycle ko nga raw, agururi ijerwar. Saanan ang mabalay ngang pasada ka. Tapi asaan? Ay, di nakmanulawin si Katuyan. Siya kaunti ang pasada. Anya, sika? Katuan, nga main,
awan aramidak akalukwan. Saan katuladan apuro kalukwan tar aramidam kabayatan ngagpaspasada ka. Kwaraw, mabalin nga iparadak mo'y tricycle ka, dito'y paradaan niya. Ha? Ayan ngay ni tata ba dong gidrive dita tricycle niya? Awan. Ah? Imbagak nga agyanan iya'y balay, siya kung tagpasada. Mayat ano kasta? Na, anya ti pagmayatan na. Kasanaw, amin ababbalasa nga pasahiraos, agawon na nga ilugan iti tricycle niya. Saan itan kwaraw? Amin na babalasang apasahiraws, kukam amin nun. Wow! Awanan ti kaagaw mo. Nagmayatin ngayon kasta. Sigurado nga ro da makaasawa ka. Wala, inakalaan ng jet tricycle, taumay kun iparada, tapno makaurayak mag iti pasahiraws. Sige, uray si Kantipers iti pila. Inteng, mapanan agpasada ni Kwarog, agpaitulod ka kadikan kuha na. Ay, jak masango nga itulod ni Uncle ka, wantay. Na apay nga adi mo masangaw. Mapan ko nga min itulod dyan arar makabalasang iti pagtrabahuan na. Ay, Ah, bayam nga ro din Magmag na akon. Isupay nga exercise ko. At damot ni Nana tuyang agpaspasada. Day tricycle na natin paglugahan na manggay. Sa payawan kwartak apagplitik. ay, katno nga'y libre. Kano ni pare ba dong? Di na kayat nga agilogan no awan kwartam. Ninto ke marito nga. Kapitan, umay ka naglugan. Ay, nay. Si kamo gaya marito yang. Umay kan, taitulod ka dita barangay hall. Saan ay? Pagpag naaklangan tawan kwartak ita. Inalang amin ni Kumaray. Ay na, kapitan, libre, basta sika. Iso nga umay kan. Ay, nakaado ka siguro iti pasahiros mo niya. Mas ad-ado ati pasahiros kaw ngam niba daw. Ta sa anak ngamin ngagpilpili iti ilugan kaw. Lakay man wenno bakag. Bungal, to Paul, ilugan ko latta. Ay, mayat dayta, maray. Ay, mas kayat da ka apagluganan no kasta. Ay, paray, anyat araramidom ngay. Damagan pa lang. Magitkitam lang aruting aglablabak, pare. Wan nga, Apay. apay nga aglaba ka. Sapay nagadaw. Nituyang mo nga aglaba ngay. Isaw tinapan nagpasada. Ay, apay anabaliktad mo tintilubong. Ay, di na ka no mapagtalkan, pare. Ada siguro inaramid mo abasal. Malatalabsan ka tamapanak edi barangay hall. Naguri ka man, pare. Saan ka mo na nakasarukad? Naimbaganan ti sakak. Ure man agtaray-tarayak. Ay, itulod ka pa'y kumaidya barangay hall kay. Saanin? Kabalak ti magna. Laki di. Aglaba ka. Sigurado asaan laaday tatiim paaramid ken ka ni Marituyan. Uwan nga ron, pare. Agasam taglampaso akpay ngay kanaw. Kas kadag karay. Ay, kasi akbat, pare. Ay, tatabadong. Agaramid kan tumat ngamin iti kalukwan. Iso ana po ka ti panagtalak ni Nana Toyang kenka. Ay, natuyan. Nagmayat tag kapay. Nang runa no, dati napay. Inutang ko lang kin ni Marikwan ang dayta kapi kan asukar. Imbag man ta pinautangan na ka. Kino nagadon ti mang ibagbaga saan nga agpautang day taba. Inistro ka gayam. Hanya man nga tinaramid mo. Inteng, saan ka nun nga agpautang ni Marikwanang? Ay ket di tay mapilit no di na kayat tagpautang. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Iyawid mo adagos tanay, awan aminan dito'y balay. Ay, siyempre Apay, nagkunamot ken ka ajak yawid adagos. Ay, amangad no kompormento manan ti pangigas-gastusam. Pangigasto sa kumangay kawa mo bisyaw. Malalala. Inakun iji barangay hall tanay. Aldaw na. Ay, di honorarium mo di mo liplipatan. Iyawat mo adagos kanya. Maribanan,
Amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw. Day, adda ayamot kapipintasan. Kunod na mo, nabayagan na. Ah, amo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito barangay tayo. Saan mo't amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta. Kat saan mo't apudnaw? Ket, asino nga ron ti ibagbagam akapipintasan? Awan sa balay, no saan ani marikwanang. Aya, Nay, apay, saan ka amamatay nga iso ti kapipintasan? ay ket mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwanang. Kapipintasan ko na mata. Ay, wen gayam, kapipintasan. Ay, ayang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Ah, iso mo lagayam anasapa anapan. Ay, Maray, manungay mo ti maala na. Ay, jak amo amare. Takuna damat ang imato kano ti honorarium dagiti o opisyal tayo. Ah, ay na, ay, nagmayatan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga ro dito'y arubayan niyaw. Tama pa anak man, ijay laawd. Na, apay maray, mapan ka di ta barangay hall? Yes! Naragsakak ang kail. Si Kangay. Naragsakak mo't Agam, urayan mo't ni Antim to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, si Kamay tangkail. Ay, sigurado nga urayan ni Antim ije balay. May katagawid ka nga rutin ah. Wala. Sigurado. Nakabanikas manan ni Antim. No jakyawid dahil honorarium ka. Ay, Kapitan, mabiit laang. Si Kamit Maray, papanam. Ay, tayak pa'y amagmag na, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, nakngamawan lata. Apay pumanag na ka? Ay, kasyan na Kapitan. Ay, kasi kami talaga hindi ba dong ka? Ay, nauna yan. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Awan si Dan may. Ayawan namin, Kapitan. Kaasi kayo at talaga Ay, Kapitan, daka di kwartam dita. Ay. Ipabulon mo na kanya, tabayadak tumula dagaw. Kwa. Sige mo na, Kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami mo't kinibadong kau. Kasanaw, no matay ka may. Natakonsensya, nakpay mo't. Sige. Paggudwaan tan, dahil ito'y kaaw-awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay na, nagdakil at talaga na ito atulong mo ka na kamay kinibadong kau. Honorarium. Ay, unay kamutin. Kadadang ko pa'y laang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorarium mo. Ay banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kit din. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatan mo't yamom. Oh, nasaya at mo. Aguray tabilangag. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa, inakagkapen, babalen. Ep. Enteng, aguray ka. Apay? Kurang dayto inyawat mo nga honorarium mo. Kwa, Anya ako ay makaungutak ngay. Kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. Kwa, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat? Apay no nasabat mo? Kaasida ka no ka ni Pare Badong. Awan bagasda, awan amen. Kat imutang iso nga impautang kundi kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kanu adagos. Ay,
Amom nga agbaybayad iti utang dadya atuyang. Sus, delikadon da ito asermon. Ay na, winan to 3 na kamanon. Kwaraw, itulod nakman ijay ilay. Ay katuna na natuyang. Ay adagayam ibagakan ka. Aw, anya dayta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo ah. Wine, angam, adangin ngina tila ako na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay jay sa bali at Teresina Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at tersina, lokal dagijay. Kasta ka day. Wun, patsin na kwaraw. Kan maysa, napintas ni Marikwa ng apaggatangan. Kaya't mo kada sa wine, napintas na Teresina na. Napintas, jay langan ni Marikwa ng. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamisuaut. Napintas. Kaslan to, pay artista. Mala, aglugan ka nga rudahin, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawain. Aywanan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan mikin ni tatamaba daw. Uy, ando siguro ti kwarta mitanya. Ay, adda na utang kaw kini kapitan. Dito yung paggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wen, tadito'y ti paggatanga. Ayun kayam, agtungpal kayo akanayon kin ni kapitan ano adda ibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko namday ta. Ay, siyempre, nasingpo gayam. Man nakaawat kan nataraki a kapitan. Wow, italangan ang kuday ta manipod kan ka, ananatuyan. Ibagbagak lang tipod no, kwaraw. Mas dawak man. Takilat ka mo na nagbalin ana saya at kini Uncle Kao. Sa anak ka di anasaya at iday? San may? Sa baliitan na. Paborito kong ang kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytaken ka, Maray. Ay na, win Mare, sika kano ti kapipintasan dito'y barangay tayo. Kat, imbag ano na mati kamat, Maray. Win apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kunana pa'y kat, sika kano ti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Hoy, si Kalakay! Agbayad kan iti utang mo! Di ka la mabain alabas dito Tersina kasaan kamot nga rod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo tanjay lakay. Kasanaw, nagbayagan jay utang na ngaging gayta saan na pa'y abinay bayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, Maray, 150 pesos. Na, ay una yan Mare. Binugkawam matlat tanjay lakay. Sana ka basta-basta agpautang, Maray. Amumat day tangaw galay. Kuna kaano agpapautang kaitan. Ay saan? Apay ko bang agpautang akngay? Ay, awan nga rod jak makautang ita. Ay, agawid kan, Maray. Da. Kasaan ka pautangan? Ay na! Dayan na busog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti sidainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin ariray, makauma ka. Ay, unay ka mo tinto ya. Tila mo pagot utanga mon. Kapitan, naiturad mo nga utanga. Nadamag ko gayam ang naawat ng ti honorarium na. Ni manan marikwanang inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, oray asinaw, nalakaklaang ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni parinteng? Kan marikwanang. Kat saan da agpapautang da kita? Ay, marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan na ka pinautangan? Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto pa ya pautangan ni Nana tuyang. Kasta aya. Unantay,
Agsubli-subli ni Nana Tuyang nga umut-utang iti tersina na. Madin sa tikas to'y mapaspasamak Tauray mo't ni uncle mo, inutangan na. Ay, isumot lagayam nga imbaga na nasingpet ni Uncle Kaw. Tainutangan na mo't gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na anasingpet. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsingir. Maibaga na pa ilang at adagita. Inteng, singiramon ni Marituyan. Ay, isan pa nagbayad? Ay nasken asingiram tapno agbayad. Saan ko mamutin na masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Ay kunak ngamin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito'y balay. Day, wun nga agpaiso. Ala, inkasingiranan. Ay, jak pa'y mo ugalit ti agsingir-singir iti pautang. Ingkan, tanay, awanan kwartata. Sige man langan. Ay, Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay, kapitan, anya ti bagam. Ay, maray. Apay nalipata maon. Ti anya, kapitan. Jay ngay utang mo kanyak, idi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir kamot adagos. Na, medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas kan abayadam mo tin Ay, saan ka nasaya at kapitan? Awan babain mo, singir ka la singir. Na, kaguran akon ita, tasyak ti agsingir. Si kansan ti kalalaadan a kapitan a nakitak. Yay, ay, Saan kan taon ngay butos? nangimumot siguro ti imbaga kanyak ni Marituyang. Ay, nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't kung agungat nga, saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman kasarita ni Pari Badong. Anya kumamot ti maitulong nga ni Pari Badong. Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya at tikas dyan nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun Saan kayo ang mabaling o masidag dito oy? No saan kayo nga agbayad? Kumare ka na pintas. Ay, agbayad kayon kunak na Kumare kwa ng anagsiksay ka na anaws. Da, ay, Marituyang. Si kamot gayam dayta. Wen maray, itay kapay ngamin nga agong unget. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw, dagito'y nakautang dito tersinak, di damot din agbayad, labas da alabas, awan babain da. Oray tanapintas ka malat. Wan gayam, oray si kamaray, kat dakkel mo ti utang mo dito tersinak. Anya mo ni sexy ako mari ko na umutang ako mapay ka. Umutang ka, kat saan ka pa'y nagbaybayad? Agbayad ka pa'y Na, siyak matan ti ung tamaray. Iwarwaras ko pa'y iti sa bali napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkuna nga ngayon kay warwaras na pintasak. Ha? Ibabawik nga ro daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang nga ro daun. Nagalas pa'y tughalaym. Iwaras kon to pa'y. Tapno awanon umay gumatang dito'y tersinam. Pari Badong! Pare! Umay ka man biit! Apay, maray. Ay, pare! Bagbaga man mat ni Marituyang? Apay, kanyo tinaramid na. Kat no idising-singiran ni inting iti utang na, agungat matan. Agkakasakit asa o timbagbaga ni inteng. Ay, unay mo daytan, maray. Kababainan akin ni kumparay. Isu abagbagaam. Tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang, puro nagsasaya at dagiti imbagbaga na. Ang idisingiran dan, puro agkakasakit mutten abalikas ti imbagbaga na. Nasken na dumagas ka dito tersina, kabadong. Ay, wait, maray. Bagbagaam man nituyang mo Amukon, maray. At damot utang na dito tersinan.
di singir kon, kaguran akon. Siya kanon ti kapapangitan na kagawad. Kasta mo ti reklamo ni Mari Banang. Iso baybay antayon. Ta siyak langan ti makamuk ni tuyang ka. Apay adim magas ka dita tersena ni Marikwanang. Wine, tanda imbaga na kanyak. Kadyak na gustuan, danon na, ngay naramid mo. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray pay gayam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik, pinagsasawan pa. Kal, talaga mag-anaalas ti ugali dagit at tao. Sika, tinalas ti ugali na tuyang. Isu asika ti rumbang ang mapan makisarita. Ay pakpakawan. Apay ko mga aramida ngay dayta. Apay, di mo kaya nga ramiday. Kaya't mo mapang-uro iti binalsay. Ah, siyak etan ti pang-uram iti pinalsay. Gawin na. Ay, awarin ti mata makigayam kayong ka. Gapo iti dayta nga ugalaim. Isu ano kaya't mo nga dapay mabati agayam mo. Mapankan dumawat iti dispensar kada kwada. Tanabatad asika ti maditi ugali na. Ala na toyang. Ingkan, tapno saan ka mapukawan iti gagayam. Tuyeng! Umay ka man ditoy! Nay, apay manen aya. Inananom da ito'y radyaw. Saan mo tingagunay? Na, nagdengegak laang mat iti drama. Pinirdim sa amin tayo. Uray agrarigla ko ma, awanay. Ay katawan bateryanan igatangam iti baro a baterya. Kahit siyak maninti gumatang. Tunggal maibos ti baterya na, siya latan ti kanayo na gumatgatang. Si kagayam taday gatang na. Ay naumakon. Nood ako matibi dito'y balay. Bateryan to pay awan may gatang mo. Day tanto laki din tira. Ay, agpanunod ka man mo tuyang. Nukasan nuta makagatang iti tibi. Siya kida hindi pagpanunutam. Kiwi na. Kasi ka tinalay nga, panpanunod. Ala, agpanunod ka. Rugi amang. Marikwanang, anya ti problema ni Marituyang. Tanakapanimid mo't di taigid ti tersenam. Jakman amukin kwa na Mare, doon niya launa yun ti pampanunutan na. Ay damagak man. Marituyang, adan samot problema. Ay, adda nga road maray. Kat ibagamon bareng matulungan da ka. Matulungan da nga ta. Bareng matulungan da ka. Saan ka di adagiti agkukumare? Katrumbang agtitinulong. Ay, sabagay mutkit di Sapay ko mga raw ta matulungan dak. Ay, amuyo ko kumaray. Problema. No kasano kami amaadaan iti tibay ken ni badungkaw. Na Na, uray mo't day ta uray la naggidan kayo ang nagkatawa. Ay. Kunak man no matulungan dak. Siyak to, pa'y katawan tibik. Matulungan ka kidain. Maray, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Tauray da kami kaninteng, awan mat TV may. Kaya't mingarod kin ni badungkaw ti maadaan iti tibay. At the kwartam. Kano nangina ita titibay. Awang ngarod maray. No kasta, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Ta saan na mapasamak dayta? Kas karina aya ti maadaan iti TV ita apanawaw. Sige, lumaban ka. Kalaban ng dagiti kontrabida. Ganyan, laban. Angkay! Angkay! Don't disturb me. Agbuy-buya Agbuy-buya kay tiyan niya. Ititibi Anya ngay kumati buyaek. Awan mo't makita ka TV dito'y sa halas yaw. Pada. Data kay ni. Da iti sangwanan. Nagdakkel atibi. Awan, angkay. Adda nga rod. Dito'y panunot ko. Iso nga aglisi kakit dita ni madamati laban da. Aksyon pa iti buy-buya iti panunot ko. Sige, aglaban kayo. Yay. Kanya ti mapasapasama kanyang kailantay. Ne, apay aya. Nakitak dito sa halas.
Kuna na ngagbuy-buya iti TV. Idin to tawan mo TV yaw. Ay na, bay amon ano kastana. Agim imagine nga da TV di tasalas. Simot ni Uncle kuno kasta. Ay, anya nga ti maaramida, kwarog. Kat awan mo't nga rod ti maigatang iti TV. Pare, nabuyam ka di pelikula idirabi iti TV. Naglaing jibida niya. Danog iti nagsasaruno. Kuna na. Hindi ko kinugtara naman. Kuna na. Ay, natumba adagos di kalaban na. Ape, amo maya nga da TV may pare. Ay, awan aya. Awan igatang may, kanituyang ka. Nakapuy kayo. Di TV makit kastoy. Hop! Ay, nagdakil mo dun pare. Pero may mati pa nangiyukran mo na kita imam. Kurayalan na iwatag. Naa, kasta nga ron kadakkel di TV mi. Kaslamutin pagsinyan pare. Dakdakkel pa ya. Ayagasin man. Ay, jak amo no kaano kaminto mo ta makagatan kanituyang ko iti TV may. Ay, awan pa'y marami dito balay. Awan radyo apagdinggan. Awan TV apagbuyan. Ayun na yan. Kanya tiraramidin na tayo tuyang. Hoy, tuyang! Dandanin ba daw? Ha? Dandanitan maadaan iti TV. Kasano dandanay? Dandanin malpas na iti pampanunutag. No kasanuta maadaan iti TV. Narugyakon ka. Kaya't mo asawain talagang agpampanunot ka. Kay kunang mga panunuta. Sige nga ron. Lipasam laing dahil pampanunutay. Angam niya. Siguradwang mamaadaan-tan iti TV ta. Siguradon da ito ba daw? Siguradaw. Saan mo't nga imbay nagpanimid dito isang wanan ti Tersenam ni Marituyang ita? Ay, kat kinatawaan tagayam. Makapakatawa mo't nga minjay kunana. Akayat na amaadaan iti TV. Nasaktan siguro ati Riknana. Ay, siguro. Ay, kat no nagngin at iti TV. Kisumat. Imbagak kan ni Inte nga iti uray kaano man saan kami amadaan iti TV. Iso aday jay, itila ngan imahinasyon na ti pagbuybuyaan na iti TV. Naglaing man ni Kapitan no maaramid na ti kasta. Kabailan na, Mare. Awan nga ron maigatang iti TV. Agpahili ka na natuyang. Wan, kwaraw. Mapanak man mga laiti TV may kinebadong ka. TV? Eday gatang yung iti TV? Na, apay nga katawa ka akastangay, kwaraw. Kat no nagngina ti TV. Ay, amin kayo katawaan da. Kunayo siguro ajak kabailan ti mga laiti TV. Awan da kas na ti agarapaap. Mala, itulod na kun ijay ilay apangalaak iti tibay. Talaga napigsa ti pakinakam mo Anyam sige, aglugan kan. Inteng! Ay, Inteng, lukatan man jari daw. Eh? Adag tok-tok-tok. Aha, amo magbuy-buya. Nagsadot kalakit din aya. Para manglukat laang itiri daw. Ay, siyak man laangan ti mangilukat. Maray, ni parinting ay. Kwa. Ay, adak dito salas. Umay ka dito. Sige, umunag ka, pare. Ay, umaya mo makibuya, Maray. Kita pare. Nagdakkel nga ulag day tao. Ulag. Ayan nati ulag. Dita TV. Kita Awan mo ti makita ka TV, Maray. Ay, nalipatak ana ibagaken ka. Asyak lati makakita iti TV mi. Ipanpanakil mo, nagdakkel di TV yaw. Awan mo makita. Ay, pasensya kan pare badong. Kinapudno na, awan igatang mi iti TV. Pudno ti imbaga ni Inteng. Iti panunot na laeng ti ibagbaga na adakkel a TV. Ay, kung naklaki no po nun, umayak ko mamakibuya. Day tanjil yun. Umasidigan iji dakkel nga ulag. Aglaban da. Iyay.
Badang! Badang! Apay nga itakalaing. Kunam nga gudong ka. Ang nagmalmalam ka mo ijayay. Adan tibita badong. Kitaam! Ha? Iso dahi ta nakalugan di ta nagdakil atrak? Un, umay da i-deliver. Adan tibita! Yes! Adan TV may! Ay, agure ka tuyang. Kasano ka dakil dahi ta atibay? Dakdakal ngam day to balay ta. Aya! Ay, nagdakilan. Yahoo! Yes! Ay, yes lata. Adan pagbuyan ta. Kimita amin ang nakaruba. Ay, nasayat mo. Pati kumaadagitig ko kumare kat makita da nga adan tibita. Ay, tuyang. Nangalamay ti pananggatang mo ititibay. Ay, pinanunot ko no kasanaw badong. Ay, naglaing ka na talaga tuyang may lab. Ay damaray, inaribongbongan dagiti tattao di nagdakkel at tibi damari to yang kanikabadong. Talaga adakkel, Maray. Wag, kano sa nga pulo alalaki tinang bagkat. Ay, una yan. Talaga ang nagdakkel no kasta. Dandanisaan nga imanay di taridaw ti balayda. Ay, tidakkel aburbur siya. No nangalaan ni Marito yang iti kwarta a pinaggatang da iti dayjay ative. Sigurado ang nangina dayjay ativi tadakkel. Ay, sigurado Damagag tuman kan ni Marito yang no kasano na ginatang dayjay atibe. Ay, mangmangag mo dayjay. Nangkain, mga ikaw, nagpigsa. Agap-gapon sa iti balay da pari ba daw? Kabarang-barong ngamin dyan TV da. Ay! Dakal. Gimatang da talaga? Unanggal. Sa bagay, dakkel mo titibik dito balay. Awan may, panunot mo lang maday ta. Kung bagkada pari ba dong ta ada nagatang dan atibi? Nagpigsang kail. Ibaga mama ta sanda pigsaan. Ta makalistorbaw. Jak mangag jay ibagbaga jay gumatang tanapig sa tibulyom jay tibiyaw maray. Nay, basol ko pa, no di mo mangal. Pakapsutan nyo mo tibulyom jay tibiyo Saan agaputa ka barbaro kat pigsaan nyo mo titikas tauna yan. Diyo pa'y kayat, san kayo man ang makabuya, makadingag kayo man. Amo may nga adan tibiyaw. Iso asaan na masapol nga ipasikat yaw. Kasano, awan pulos bibiliban nyo kanya kitay. Katawaan dakpay, idiimbagak akayat mitimadan ititiray. Kanya nga ita, katawaan dak kadilata. Makitam ayang agkat-katawa Nasayaat no kasta. Ay, pakapsutam jay tibiyaw maray. Agtulong kami amin no napigsa tibulyom na. Kasla pagsinyan. Asino di mawag kan ka nagbayag akin na saritam? Ay, jay man nagutangan ni Marito yang iti TV da. Na, anya? Da kami gayam ti contact reference na. Ay, delikado kayo no kasta. Kas kada co-maker. Ay, kasano no saan na makabayad? Di da kayo tagbayad. Ay, day tangarod kat. Ay, sana mabalain. Ay. Pangalaak nga iti pagbayad ko. Ay, inutang nagayam ti TV da. Sapay kastala unay ti panangipasikat na. Ay, utang gayam. Tidakas, kainraman na kaya. Ay. Syakla nga taaya ti inraman na. Ket si kagayam ti kumari na. Hindi nga ta kumari mi akuhanang. Mabalin nga inraman na Ay, sos. Delikado kami no kasta. Ay, basta didak iramraman, tanalinis tinagan ko, kas kapitan ti kabildatan. Awan mabalin amang perdi iti reputasyon ko. Anggal! Ne. Anggal! Apay! Kunak nga ijay kalabarangay hol. Ay, abanak lang no adamang biro kanyak. Isungarod nga umay kayaban. Ay, dinamag mo kumaano, tawon no saan day tamang birbirok. Umay ka no agsingair. Ha! Ne. Nakautangam, intang. Diyak mo? Uray siyak kapitan. Kat umay daksing-singiran iji utang ni Marituyang atibe. Apay nga inramraman na tayo mo day jay amarituyang. Ay, makaong taksan, kapitan.
Mapan kon sa sugudan day jay ako marimay. Ay, no. Akalma ka lang kagawad. Wan angam apay nga iraman da tayo iti utang da. Ay, nasken akasaritak itinasaya at ni Marituyang. Kasaritan pa'y lang itinasayat. Ha? Agpipinongot tayo kiday. Ay, sana. Apay nga agpipinungot tayo. Ay, agpipinungot kayo. Sana ang makipinungot kagawad. Kasaritak pa'y ni Marituyang. Bakapsutan tati bulyom da ito'y TV tuyang. Nagko napakapsutam. Pigsaam kit di atap numangda. Uray di ta kabangibang a barangay. Tapno manggag na jaga ayab di tarwar. Adaya! Ano tuyang? Sada ba daw? Dako nagtumay. Di kwarong mag. Apay nga ta. Di na kunaan nga umay makibuyay titibay. Tinasaya ating kakasarita. Mayat ti bubuya, ibaw na kidain. Sikan ati mapan makisarita. Apay kwaraw. Ina na tuyang. Papaya banday di barangay haul. Kasarita ka nun ni Uncle Kao. Nay, adda basol na. Adda, pinagbalin na kami mat ako maker na di inutang na tibay. Ay kastaya. Ay aguray ka. Tay na kayaban. Kita man, tirupa dagita nakaaribungbungken ka iti inaramid mo. Pinagbalin mo ako maker iti utang mo. Ay nakapitan. Abaya kasta ti panagkita da kanya. Kas dalamat ngumer-nger-nger alyaw. Talaga ang makaungot kami iti inaramid mo. No. Saan? Agtal na kayo, kwaraw. Kan kagawad ko anak. Saan ang maala iti pudot ti ulo ito'y. Kasarita tayo iti nasayat ni Marituyang. Ta amok adenggen na tayo. Katuan mo't nga main. Ibagamot asa andak akos ko sila pan kapitan. Kas lamo langal ngalun dakon asi bebiyang. Sungarod Mari. Tapnusan kami ang makaungot kan ka. Bayadam adya utang mo. Isanda kaming eramraman nay. Alawunan. Bayad akon kapitan. Didaklaguraan. Ibagam asardengan dakaon. Sige. Sardengan yun ako sila pa ni Marituyang. Tuyang! Umay ka man dito. No agayab ka. Kas kalasig siguro. Ayan na dyan TV. Insoblikon. Sabi nga sublime. Awan gayang pagbayad ta. Dahil ta tinapanunot ko awagas. Tapno sa andak nga may singiron dagiti nakautanga. Nukas na, awanan ti pagbuyaan ta. Ay katawanan na. Ay, tuladag langan ni kumpare ngayon tayong. Agbuyay ti panunod na. May mayatan ti kasjay. Tapno menos gastaus iti kuryentay. Ay na toyang. Awan dakas na iti hulugan at TV. Basta lakit adda pagbayad mo. Apay nga inawis nak dito itersina ni kagawad ko anang tataba daw. Pag merindain nakaday. Pag merienda ay nasasawang, naglain ka nga eh. Oh, anya tigatangan yaw. Adalang man ipabasak ka ni Kwaraw. Ha? Pagbasain na. Kita no talaga mo't lang na lain kang agbasa. Oh. Anya ngay nga ro ti pabasam ken kuana. Kwaraw. Basta man da ito'y nakapigkay, ito'y tersina ni Mari Kwanag. Ayan na ti basak. Na ito'y nay, ito daw. Dim sursuruan Mari Kwanag. Bay, mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English kahit. Kuharog, saan nga English dayta? Ha? Dim mo basahin? Amaw. Kit basahin nga rutin na. Ay na, apay aya ka ba dong apilitom nga agbasa ni Kuharog no di namot amaw. Nay, kasano kumasaan na nga amaw? Kiptanon, saan na makabasa? Kunana di tayo, bawal ti umutang. Nagla ka. Ha? Ay, gusto niyo pang panunutan. Dandanik na pugtuan. Dakay lakamalay, no apay ni Kwarog ti pinagbalin ni parinting at siptanod. Na, apay anak ko namday ta. Kadi na mo tagbasa. Di na mo ayamag.
Ay napulos asaan na nga amaw. Kahit anya ko mga rodeta. Siyak ah. Siyak tirumbang ngagbalin na chiptanaw. Tapay anak ko namday ta. Kudwi na. Tanalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay saus narigat lati agsasaw tuyang. Nalay nga. Isuan no adaman tirumbang ngagbalin na chiptanaw. Awan sa balay no sana siyak. Siyak tuyang. Nangingmaw. Talaga nasiglat kayo atanon ako raw. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Wanang gail. Pinagtitinulungan mi kadagiti tanod kaw. Saan kami anat naturaw? Ay rumbang laeng ah. Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga dan diag tatakaw. Kinahamat may. Ay kasta ati tanod. Uray no adda nalabusan mi ahwait lide ken kapre. Na, Saan milatta asinardengan na kinahamat diag tatakaw? ay, nagtuturod kayon. Aging ga nakamatan min diag tatakaw. Limaban pa lang. Anya nga iti naramid yaw. Dinanog pa. Lumaban gayam eh. Ay, nagturodin at chiptanod. Siyempre agpabaka kaya. No tinuratan lang ang gail. Awan ti makatiw kanya. Anya mo tayo chiptanod mo pare. Di na mo tagbasa. Na, di mo mo't ibagbagat ti kasta paray. Naglaka lang, di na pa mo basaan. Ay uray di na mo tagbasa ta nagagat ken naturod. Naturod na yabay. Apay, di mo na damag iti rabi ang nagronda da. Chismis lang na kita pare. Natiliw da diag tatakaw iti manok dito kabildatan. Dahil lang, natureday. Nalibtak at chiptanod ni Kwarog. Siyak pare, uray pa'y kasano karigat, kabalak abasain. Malaki mo, grade 1 tayo. Ay amok asikat ti kalalaingan nga agbasa iday. Ti chiptanaw, rumbang ang nalay ngagbasa. Kasla adda kayat mo asawon na. Ay kat naglaing kan nun nagits mo ti bagbagak pare. Apay kayat mo tagbalin at chiptanod. Ay na, naglaing kan pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Aming kadimaray, na pagsasaritaan mi ita iti barangay hall, asukatanan ni Chiptanod. Ha? Ni Kwarog? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Ay, apay ngay ang masukatan. Kat mayat mat ni Kwarog kas chiptanod. Pagbigyan tayo man mat kano ni Kabadong, ta ibagbaga na kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok ang nasaya at mapasamak marikwanang. Sana nasagit tinakam kaw. Ngunit tatabadong tagbalin na chiptanod ang gail. Ay, rumbang laang ah. Barang nasaysaya at taon. No iso ti agbalin at chiptanod ti barangay. Isumati ko na na. Nalalaing ka nung nga adayong ngamitisi ka. Ay, yaminay. Talaga nakapoyak ng agbasa. Ay talaga ngamin analaing nga agbasa ni Paribadaw. Ang nalay nga agrunda. Uray alalya, jak kabutang. Ay day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni Tata ba daw ngagbalin at chiptanaw, no day tatikayat na. Ha, di siyak itan ti chiptanod tuyang. Kabaalam, tagbalin at chiptanaw. Ay kat siyempre dahil ito yakin nalaing ka. Yaki din kabalan. Ay sos, badong, narigat tagbalin at tanaw. Day tanto ki di chiptanaw day. Hanya ko matinarigat. Nalakalaan tuyang. Basta mom tagbasa ka nagbilang. Sige man, kitaan taman no kabaalam mo lang tagbalin at chiptanaw. Kunakman no agronda kayo ita, Kabadong. Madaman nga grunrundada maray. Ang tugawak lang dito tersinam. Taurayak dagiti pinagrunda. Asino dagiti pinagrundam. Dagiti tanod ko Kano nagaduda. Yaki di ibaunay. Simurot kamot kuman tas si kangaro ti Chipda. Di ta ka nagkamalay maray. Tichep. Aguro uray lang dayta. Iti i-report dagiti adda ti babay na. Kastaya, ni Kwarog ide kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa baliak nga raw. Sa bali ti agtartaray dito'y panunod kaw. Gagangay itinalaing nga tao.
Mare, nimot pari badong dayta agur urok dito'y tugaw dito'y tersenam. Ay, di tamot tin anak urog. Kunana nga inururay na dagiti tanod na anagrunda idirabi eh. Kayat mo asawan, saan ang nagrunda ni pari badong? Saan, Maray? Na, kasano at tanod dayta? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Ay, kababain alablabsan dagiti tao ang nakanganga ang nakaturog. Dito'y pa'y nga sangwanan ti tersenam. Riingak san, Maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamabain. Naturog ka kiday ni Jesang wanan titirsina ni Marikwanang. Pagbainak kumangay. Kay saan ka mo't kanugayam anapan nagrunday di rabi ay? Imbaon ko nga rod dagiti tanod ka. Saan ka makauawat ay? Ay, gayam. Ayan na nga, di honorarium mau. Awanan ti bagas kan sidaan. Ay, wala niya. Nas ka na maawat ka, di honorarium ka. Ay, mapan ko alain, kani parinteng. Tiaramideng, mapan ka pala umutang, kani Marikwanang. Umutang manan. Ingkan, kano saan nakakayat a pautangan. Ibagam tinagan ka, kaskip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y naanaksayan tinagadunga utang mo. Di na kayat apautangan. Oray ibagak anibadong kon te chip tanaw. Ay uray pa'y. Narigat mo't ano malugi da ito tersinak. Nung ay ibagak anaungat ni badong kaw, kas chip tanaw. Kanaungat lata ah. Anya ko mga iti pagbutngak. Agwala ni badong kaw. Agwala? Chip tanod nga agwala? Ha? Adayamot kasta. Ay, inak ibagakin ni badong kaw. Di na kayat apautangan. Marikwana, agsarita taman. Apay ka badong. Agungungot ka maut. Nasaya, tamadlaw mo ang makungungita. Tatalaga makungungita. Apay nga road. Anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni Tuyang ka. Ah, talaga gaya managipulong kan ka. No ay niya timbagak, iso ti masurag. No ibagak ang pautangan ni Tuyang ka, naskay na pautangan. Nagturay ka mutan. Uwi na, chiptano da nga rin. Sana agaputa si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay kayat mo. Kaya't mo nga agwalag nito'y tersinam, ah. Ha? Ay, sus, paysundan. Ay, una yan ni Kabadong. Ay, buongan ng samot na titagilakong. Ay, isan da kalabdan. Kaya't ko ti makipin na tayo. Tal na ka kadi. Siyak da ito'y agan anawakan ka. Ah, ay, si kamot gayang paray. Kanya ngay nga rin. Asino kumati mga nawakan ka nusan asyak. Apay nga agwala ka dito'y tersina ni Marikwanang. Nakaungetak, tasan na kaya't apautangan ni Tuyang ka. Ay, ipukpukaw mo pa'y kano asi kati chip tanod. Iso arumbeng apautangan na kayo. Kit punumit paray. Awan gayang kortame. Awan kwartayo kan ni Marituyang. Wayne, iso nga lakaw, di honorarium ka. Honorarium. Manupay lang aldaw mo ang nagbalin a chip tanod. Alaam ti honorarium maaw. Apay, sana mabalay. Lukundak sa amay. Inaramid na ka chip tanod. Ita, di yung ita honorarium ka. Yay. Ay, aglalaban tayo na nukas na. Ay, agtalnakan na eh. Ay, Mare, saan ang mabalin nga agbalin at chip tanod ni Pari Badong? Ay, talaga amaday. Agasam man ti inaramid na dito tersinak. Nagadaw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istante. Ay, sos, nakaungungat. Kanabiit nga agpudot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya mo, tigalad ti chip tanod. Ay, ti chip tanod, nalaeng nga agpasensya. Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadag iti agwalwala. Isumot day ti amok, takasta ni Kwarog.
Wen ta ibabaw na laang nga dagiti tanod na nga agronda. Ket iso, agur-uray laang nga na nakaturog. Ay, saan akasta ni Kwarog? Kawan, sumorsorot ni Kwarog ang mapanagronda kadagiti tanod na. Ken talaga nga awan kabuteng na. Saan anasaya at tigalad ni Pari Badong? Isu nga isubli tayo ni Kwarog at chiptanod dito'y barangay. Is-istoryaan da kan di tarwar ba daw? Tapay ko mga istoryain dak. Saan ka no anasaya at ti ugalaym kas chip tanaw? Na minsan naglang ang nagwala dita tersina ni Marijuanang saan ako na nasaya at chiptanaw. Kag ti sumat tinangag ko nga is-istoryaan da. Binuong-buong ko lang dagiti tagila ko na dakas akan. Nagagkaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda iti rabay. No day tatis istoryain da may papankanyak. Sige, agrunda akan. Inton rabimot lang, agrunda. Panagkakman na siya, ti katuturadan at chip. Tanod dito barangay tayo. Ay na, nagmayatag silaw iti tukak itaasal lagang kay. Nagaduti na tiliutan. Uwan nga rad ka, nakan. Sige. Kukak kayo lang kukak. Tatiliwan na kayo ni Kwarog. Ang kail, datawi dyan ako. Ha? Ewan, sino nga taday jay? Nutanod na kita. Apay ngagmay may sangay. Ay, ang mga umay agsilaw apada ta. Ay, abanta ng kail. Di ay abamon. Sige. Kukak! Kukak! Ha? Timalayaw ang kail. Umaysan dito'y ayanta. Umay nga, timarayon. Ay, way. Apay nga timaray. Kukak! Kukak! Ay, Kukak! Ustin. Ha? Adan anapabot nga. Ay, badaw, di ka mo't agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sus! Sinarak ti spirito ti tukak ni Badong Kaw. Kukak! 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 Na! Kapanamaw! Kukak! Ay, sus! Aglag-tulag tumutin ni Badong Kaw. Agbalbalinan na tukak. Ang kail. Nimit gayam tatabadong dyan nakita tayo dirabi ay. Ewan nga rod. Ay na, napabot ngan unay, hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binot butang. Napanmat gayam ka no nagrunda ngagmay-may sa. Apay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumadag iti dumatanaw tapno adda kaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni pare badong. Kaasay, no kanayon latan nga agkukukak. Wano aglagto-lagto. Unang kail, kaasimot ni nana tuyang. Ay, nabanog ako ng kail. Sinalaan tamutain kan kinankantahan ta ni tata ba daw. Ngam kukaklatamot ako kak. Wan nga rod. Awanan ti mapanunot ko awagas. Kukak! Kukak! Ay, Kapitan. Diyo ko na nabaybay-an yun ni Badong ko nga ang kukukak. Kukak! Maray, nakita mo ito. Inaramid minti amin ka ni Kwarog ngam awan lata. Walang raod. Kukak! Ay, ada pang panunutan. Kukak! Isun sa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Kukak! Adubun tayo ni pare badong. Mayat sa. Anya nga ito, Gwen? Nagkulay ti dayta? Ha? Agpipin na tayo ano kas na? Ay na! Mayatan ni Badong ko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay, mabigbig na kami paray. Apay kidinasan ngay. Sika ni Parinteng. Kat sika may ni Kwaraw. Oh. Mayatan ni tata ba dong ang kail? Ay, narigat gayam tagbalin na jiptanod paray. Delikadaw kung nakabutbutang. Ay, una. Nalakaayang amin ti agbalin at chip tanod. Iso ngay sublikon kung ni Kwarog ti panagbalin na jiptanaw dito barangay. Ay na, Tata Badong. Narigat responsibilidad ti Chief Tanod. Iso adi mo karitan day ta ang trabaho. Gaputa irresponsable ka.